First of all, I want to say sorry. Gue mau minta maaf atas apa yang terjadi kemarin. Dan cukup merugikan banyak orang, especially buat Jessica dan juga Listy. I deserve that. Semua hal yang terjadi kemarin itu pure karena kesalahan gue. I'm too naive. Sikap gue terlalu bocah. Dan gue sadar akan hal itu. Dan gue sangat menyesal. Gue minta maaf buat semua jelof dan juga sopers yang udah kecewa sama gue. Maafin gue atas kesalahan gue. Kalian mungkin kecewa banget sama gue karena apa yang udah terjadi sebelumnya sama hubungan kita, gue sama Jessica. She's really good person. Gak ada kata-kata lagi yang bisa gue sampein buat dia. Buat kalian semua sopers yang masih dukung gue dan tidak membenarkan hal ini tapi masih mendukung gue, I really appreciate that. Gue benar-benar menghargai itu dan gue sangat berterima kasih sama kalian. Makasih udah support gue walaupun gue sebangsat ini dan sebajingan ini. Dan untuk subs turun atau semua yang terjadi kemarin, gue anggap itu sebagai punishment buat gue. Terima kasih juga buat orang-orang yang udah banyak membuka mata gue dan support gue. Terima kasih sekali lagi. Dan I'm really sorry buat Jessica, buat Listy, it's all my fault. Dan satu hal yang pasti, apapun yang kalian lihat di internet atau perkataan gue atau lirik yang udah gue buat, dari I'm real sampai sick life atau apapun itu, momen-momen gue sama dia, I really mean it. Gue tulus. Tapi mungkin belakangan emang gue terlalu naif. I'm sorry.